Bonjour, bonjour tout le monde. دونك اول حاجه واش ديروا جام واشتركوا في القناه باش تلحقكم كامل الجديد ان شاء الله ونكملوا الدروس تاعنا كامل. دونك يكونوا في لاكلاس الاستاذ يقول لنا دابور هاد الصوره دونك هاد ليماج يبدا يقولنا واش تشوفوا في هاد ليماج. دونك حنا نبداو نسميو نقولوا دو زونفون جو فوا دو زونفون طفلين اون في طفله بنت وان كارسون طفل هذاك فوندور البائع هذا المحل محل ملابس نقولوا له ماغازان دي فيتمون الملابس نقولوا لهم لي فيتمون هذوما لي فيست نقول لهم لي فيست السراول نقولوا لهم لي بونتالون لي بول نقول لهم لي بول لي روب نقولوا له الفساتين نقولوا لهم لي روب فوالا دونك وهذا كامل سي ان ماغازان دي فيتمون. Voilà, donc, moment de jouer à la chauffe avec l'image, nous allons le texte d'un an, les roues à l'éc, donc, chauffe à la haine, donc, شوفوا من الفورم مكتوب écoute puis réponds. معناتها اسمع ثم اجب. مراها عندي avec qui مجيد va au magasin. مع من ذهب مجيد الى المحل. دونك une question راح نقراو دونك تبعوا معايا. لينا bonjour Majid, où vas-tu? Il a une question. Jumla istifhamiya khlas point d'interrogation. On a une phrase interrogative. Majid, bonjour Lina, je vais au magasin. Je veux acheter un blouson. Khlas bahal khair Lina. راني رايح للمغازان ذاهب الى المحل اريد جو فو اريد اشتري ان بلوزون اون فيست لينا و سو تروف لو ماغازان وين جاي المغازان تاني تسؤال شوفو سؤال او اين ماجيد لو ماغازان اي تا كوتي دو مارشي با لوان دو لا بوست دون لا ري برينسيبال Ahmed Zabana. Donc, là, le magasin, le hanout ou le mahal, bijanib le marché, laisse baïd, pas loin de la poste. Mina, la poste ou Jeff la rue principale. Cher ici Ahmed Zabana. Lina, nous allons ensemble. Nous allons kif kif, ça n'a pas ma'abad. Majid, bonjour monsieur, je veux un blouson s'il vous plaît. Donc, allô, bonjour, sabah al-khair, kima koum tchoufou tchoufou, Majid qal bonjour, Lina qal bonjour, donc Kamel qal bonjour, bonjour, donc il faut se dire bonjour. Laisse moi qal bonjour, d'accord. Allô, je veux un blouson, s'il vous plaît, habit un blouson, s'il vous plaît, qal wa l'ouahd kibir alina, bsa ki kon sahabna, wahd qatna, wahd aka sahabna, qal wa s'il te plaît, qal wa s'il vous plaît, d'accord. Vendeur, bonjour, quelle couleur? تاني تقال لهم بونجور كيما الاخرين دونك كل كولور توجور سؤال ما اللون واش من لون ماجيد سو بلوزون بلو هاد البلوزون بلو لينا وي سي ان جولي بلوزون وي انه بلوزون جميل يعني فاست شابا ماجيد سي فري مون بلوزون اي بو يعني شباب شوفوا هنا ماجيد قال بو لينا قالت جولي هما دي سينونيم مرادفات كما قلت لكم راح تقراو المرادفات في هاد الوحده ان شاء الله راح نشوفوهم في جهه الدروس ان شاء الله. دونك انا واش حندير راح نعاود نقرا لو تيكست خفيف ظريف. دونك لينا بونجور ماجيد او فاتو ماجيد بونجور لينا جو في او ماغازان جو فو اشتي ان بلوزون لينا او سو تروف لو ماغازان Majid, le magasin est à côté du marché, pas loin de la poste, dans la rue principale Ahmed Zabana. Lina, nous allons ensemble. Majid, bonjour monsieur, je veux un blouson, s'il vous plaît.
Vendeur, bonjour. Quelle couleur? Majid, ce blouson bleu. Lina, ah oui, c'est un joli blouson. Majid, c'est vrai, mon blouson est beau. Voilà, donc moi, ma carina, la question t'en a soual, le roi, avec qui Majid va au magasin. Donc, c'est très clair, Baina, c'est avec Lina. Donc, en colo, Majid va avec Lina au magasin. Naoud, Majid va avec Lina au magasin. هكذا ونجوزو دوكا للصوره اللي راهي من تحت اللي راح تبان عندكم دوكا. شوفوا هنايا واش راهو يبان لي هاد ليماج. دونك كيما راكم تشوفوا عندي هنايا لو ماغازون كاين انا الكوتي كاين اون كيسيون قال لي ريكوت لو ديالوغ بوي ريبون على كيسيون. يعني حاول تسمع لو ديالوغ وجاوب على هاد السؤال او سو تروف لو ماغازون اين يوجد. حنا قريناه ما كان هنا عاود نقراوها باش ما تجيناش لا فيديو طويله. دونك لا ريبونس هاي اللي كيما نوريها لكم. لو ماغازون اي تا كوتي دو مارشي pas loin de la poste dans la rue principale Ahmed Zabana. راح نشوفوا في ليماج اللي راهي عندكم نتوما في الكتاب. فوالا دونك هاوليك كيما راكم تشوفوا هاوليك شوفوا وين مكتوب بري ابورتي. هذاك هو لو ماغازان دي فيتمون تاع الحوايج هذوك لينا اي ماجيد. دونك شوفوا هاوليك اكوتي كاين لو مارشي هاوليك شتو بجانب مارشي مكتوب من الفوق مارشي و لا بوست هاي ليك زرقاء و صفراء بلو اي جون با لوان ليست بعيده دو لا بوست. دونك فوالا وهذاك الشارع اسمه احمد زبانه. دونك لا ريبونس انا شفناها وعاودنا شفناها ونجوزو دوكا لهاد الكوتي ونقراو واش راهو مكتوب تما. في البي مكتوب افيك تا تون camarade, ta camarade zemiltek, ton camarade zemiltek, écoute et dis ce que le vendeur porte dans ses mains. Écoute, isma, et dis, wa qul, ma yahmil le vendeur dans ses mains, fiyde. Donc, anaya, ou chra, rochette, fiyde, automatiquement, un blouson bleu. Bork, ra, ou tma, fil kitab, iban, lkom, violet, yani, ghalto, bork, fil impression, ki imprima, ou le kitab. Donc, voilà, un blouson bleu. Le vendeur porte dans ses mains un blouson bleu. Ou une chose de cas, les questions qu'elle dit vrai ou faux. Ça y est, la première, Majid va avec Lina au magasin. Qui va un chauffeur, Karina ou Kamel. Donc, avec Majid ou avec Lina. Donc, c'est vrai avec Lina. Deuxième, Majid veut acheter un vélo. Est-ce que c'est vrai? Donc non, il ne veut pas acheter un vélo, mais il veut acheter un blouson. On va oublier que la réponse est un arrêt, le texte. Voilà, donc qui marche le chauffeur, qu'elle a, je vais au magasin, je veux acheter un blouson. Je te qu'elle a, j'ai un blouson, donc c'est faux. La troisième phrase, qu'elle a, le blouson est bleu. Le blouson indique bleu. Donc oui, c'est vrai, c'est bleu. Nous chauffons le texte. Donc, le vendeur, quelle couleur? Amalon, Ayolon, Majid, ce blouson bleu. Le blouson, l'azak. Voilà, donc, nous avons la question de la page de la fin de la vidéo. Dans ce livre, nous avons dit que nous avons dit ما تنساوش ديروا جام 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 وتدخلوا لي في التعليقات الاجابات تاعكم واي حاجه ما فهمتوهاش ثاني مرحبا بها. تفعلوا قد ما تقدروا وهاي ليك الدرس اللي راهو جاي ان شاء الله. دونك على القراءه حين نديروا هذا النص ونخليكم في امان الله وحفظه في درس واحد اخر ان شاء الله. سلام.